بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гъанимат, ай данде рагъулел кафурзабазухъа бахъараб давла бикъиялъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цингийин абун гъов закат жинца кьолев чи, жинда ракӀалдеги ккун гъов бечедав чи, закаталъе мустахӀикъав вугин абун мисалалъе босун, имам гъов ватанани жинца гъоб закаталъе кьурав чи, гъоб боцӀиялъул бетӀергьанчи закат кьелдаса вацӀцӀалъулин абун, имамасги гъоб закат бецӀиларин абун, гьелъул гӀаксалда жиндихъе кьурав чиясухъа гъос гъоб нахъе тӀалаб гьабилин абун, жинца гъоб цинги мустахӀикъал чагӀазухъе буссинеги гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гъов жиндие нафакъа кьезе кколев чияс нафакъа кьеялдалъун жиндие гӀоларев чийин абунани, гъосие кьелин абун закаталдасан жинца нафакъа кьолев чиясги, гьединго гьев горев цогидасги, факъирав вугин абураб сифаталдалъунцин гъосие кьелин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун чӀужуялъе жиндирго росасе жиндир закаталдасан кьезе, жеги-жоги дов факъирав яги мискинав вугин абураб сифаталдалъун, гъолъие гъос нафакъа кьунанигицин гьединан кьезе сунатаб бугин абун. Гьединго Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, бечедав гӀагарав чи вугонани, дов бечедав гӀагарав чи жиндирго мискинав, факъирав, гӀагарав чиясе нафакъа кьелдаса гъос нахъе чӀвананани, гъов мискинав, факъирав гъосул гӀагарав чиги гӀажизлъанани, бажаричӀонани хӀакимасухъе гъоб борхиялдалъун гъосухъа нафакъа тӀалаб гьабизе, гьеб мехалъ гъосие закаталдасан бутӀа кьолин абун, щегорехи гъов факъирав яги мискинав вукӀин гьанжи хӀакъаб куцалда нехеда лъалеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму Нававияс хӀукму кьунин абун, цо чи балугъалде ваханани, кӀвахӀалго как толевги вукӀун вугеб хӀалалъ гъос босиларин абун закат, гъов мустахӀикъав вугонани, гъосул валияс горонани, гъосул вали рикӀкӀаде ананиги досухъе гъоб кьоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, бегьулин абун закат кьезе Аллагьасе гӀасилъулев чиясе, дов кьолев чиясда лъараб мехалъни хутӀун гъов Аллагьасе гӀасилъулев чияс закаталъе кьураб боцӀиялдалъун Аллагьасе гӀасилъиялде кумек гьабулеблъи лъараб мехалъни хутӀун. Гьединан лъалеб бугонани гъосие Аллагьасе гӀасилъулев чиясе закат кьезе хӀарамаб бугин абун кьуни гӀей гьабунаниги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تتمة في قسمة الغنيمة, закаталъул бицунеб бакӀал тӀобазабийила, гьеб тӀобазабиги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, данде рагъулел кафурзабазухъа хӀалица бахъулеб гъоб давла бикъиялъул хӀакъалъулъ бугеб тӀобазаби бугила гьаб. ما أخذناه من أهل حرب قهرا فهو غنيمة وإلا فهو فيء. Нехеца, ай бусурбабазул жамагӀаталъ данде рагъулеб кафураб агьлуялдасан хӀалабун нехеца гъозухъа босулеб жо, гьеб бугила гъаниматин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Бусурбабаца данде рагъулел кафурзабазухъа хӀалица бахъараб жоялде гъанимат давлайин абулела. Амма хӀалица бахъун гореб, гъозухъа босанани гъоб, данде рагъулел кафурзаби горел кафурзаби рукӀа, яги данде рагъулел кафурзаби рукӀа, хӀалица бахъичӀогун гъоз кьун босулеб жоялде файин абулела, магӀарулалъ абунани кӀиялдаго гъаниматалдеги файиндеги давлайин абула. من الأول ما أخذناه من دراهم اختلاسا أو سرقة على الأصح. ТӀоцебеселдасан бугела, ай данде рагъулел кафурзабазухъа хӀалихъа бахъулеб, гъанимат жинда абулеб давлаялдасан бугела, нехеца, ай бусурбабаца дол кафурзабазухъа босулеб жо диргьамаздасан гъо гуккун босун яги гъозухъа гъо бикъун босун, сереброялъул монетаби ругила нехеца гъозухъа гъол гуккун яги бикъун росулел кьучӀаб рагӀиялда рекъон. خلافا للغزالي وإمامه حيث قال إنه مختص بالآخذ بلا تخميس. Амма ал-Имамул Гъазалиясги, гьединго гьесул имамас, ай гьесул мугӀалим, Имамул ХӀарамайни жинда абулев, гьесги абураб жоялъул гӀаксалдейила, ал-Имамул Гъазалиясги гьесул мугӀалимасги абулеб буго, гьеб кафурзабазухъа нехеца бикъун яги гъол гуккун босараб жо гьеб бугин абун, гъоб жинца босулев чиясда хасаб жо щуде бикьичӀогун, гъоб гъанимат щуде бикьула, нехеца гьеб хадусан бицине буго Аллагьас хъван батанани, гьединан щудеги бикьичӀогун, гъоб данде рагъулел кафурзабазухъа босулев чиясда хасаб бугин абулеб буго ал-Имамул Гъазалиясги гьесул мугӀалимасги, доб гъозухъа гуккун яги бикъун босулеб жо. وادعى ابن الرفعة الإجماع عليه. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс дагӀбаги балеб буго, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъарал ругин абун, гъов данде вагъулев кафурчиясухъа гуккун яги бикъун босулеб жо, гъосухъа босулев чиясда хасаб бугин гъобин абун, гьединан киналниги гӀалимзаби гьелда тӀадрекъарал ругин абун. Щудеги бикьичӀогун, гъов данде вагъулев кафурчиясухъа гъо гуккун гъосухъа бикъун босараб жо, гъосухъа босулев чиясда щудеги бикьичӀогун, гьесда хасаб букӀунин абун дагӀба банила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс. ومن الثاني جزية وعشر تجارة وتركة مرتد. КӀиабилелдасан бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, нехеца абураб, данде рагъулел кафурзабазухъа хӀалица бахъичӀеб, гъоз добровольно жидецго кьураб жо файъ бугин абун нехеца. Гьелеб файалдасан бугила жизият абулеб жо. Жизият щи жойин абунани, гьеб бугила нехеде данде рагъичӀогун ругел кафурзабазухъа них гъолгун рагъиялдаса нахъе чӀваялдаса гъозухъа босулеб жо бугилеб. Гьединго гъол них ругеб шагьаралда чӀеялъул бакӀалда гъозухъа босулеб жо бугила жизият. Гьебги файалдасан бугила. Гьединго файалдасан бугила гъоз абулеб даран-базаралъул 10 бутӀа гьабун цо бутӀа. Гьединго бусурманавги вукӀун, хадув куфруялде арав чи вугонани, гъосул нахъе тараб боцӀиги бугила файалдасан бусурбабаца жиб босулеб. ويبدأ في الغنيمة بالسلب للقاتل المسلم بلا تخميس. Имамас тӀадаб букӀиналъул рахъалъан гъоб гъанимат, ай данде рагъулел кафурзабазухъа хӀалица бахъулеб жо бикьиялъухъ, гъос байбихьилила, тӀадаб бугила имамас гъоб бикьизе, гъов кафурзабазухъа бахъараб жо бикьиялдалъун бусурманав чиясе жив вагъулев вукӀарав, щудеги бикьичӀогунцин гъосие кьелила гъоб, кафурчиясухъа гъос бахъараб жо. Салаб абураб жоялъе баянги гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай кафурчиясухъа бахъараб жо щи жо абун баян гьабулеб буго. وهو ملبوس القتيل وسلاحه ومركوبه وكذا سوار ومنطقة وخاتم وطوق. Гьеб салаб абураб жо бугила, бусурманав гъосда данде вагъулев чиясе щудеги бикьичӀогун жиб бикьизе тӀадаб букӀунеб имамас. Гьеб бугила гъов бусурманчияс жив чӀварав чияс ретӀунеб ретӀел, гьединго гъосул ярагъги, гьединго гъов рекӀун вукӀараб жоги, гьединго гъосул украшениябиги, гьединго поясги, гьединго баргъичги, гьединго рахъасгийин абун баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеле гьеб гъов чӀварав кафурчиясда данде вагъул вукӀарав чиясе кьолин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай щуде бикьилалда цебе гьединан кьолила. وبالمؤن كأجرة حمال ثم يخمس باقيها. Гьединго расходалги, гъоб бусурбабазе жо баччулев чиясе гъоб ужра мухьалда рехьун, гьеле гьебги имамас бикьилила щуде бикьилалда цебе. Цинги хутӀараб гъов кафурзабазухъа бахъараб жо, гьагъаб ретӀунеб жоги, гьединго ярагъги, гъосул рекӀунеб жоги, украшениябги, поясги, баргъичги, рахъасги, гьагъаб жо гъосда данде вагъул вукӀар бусурманчиясе бикьизги бикьун щуде бикьилалда цебе, гьединго гъоб бусурбабазе жо баччулев вукӀарав чиясе ужра мухьги кьун хадусан, гьеб мехалъ кафурзабазухъ бахъараб хутӀараб жо щуде бикьулила. فأربعة أخماسها ولو عقارا لمن حضر الوقعة وإن لم يقاتل فما أحد أولى به من أحد. Нехеца абуна хутӀараб гъоб давла жиб щуде бикьулин абун, гьанже гъоб щуябго бутӀаялъул ункъо бутӀа, гьеб ункъо бутӀа гъоб недвижимость бугонигицин, ай, гьаниб добе босулареб, боцӀи букӀуна, ракь бугониги, мина бугониги гьелеб, бугонани кафурзабазухъ бахъараб. Гьеле гьеб бугониги, гъов щвараб давлаялъул ункъо бутӀа, гъоб лъугьа-бахъиналда, ай гъазаваталде жив вачӀарав чиясе бикьулела, гъов гъазаваталде вачӀарав чи, жив кафурзабазда данде вагъичӀонигицин, гъазават гьабизе абун ниятккун гъов вачӀун ватанани, гьелзиецин щолела, недвижимость бугонигицин, гъоб давлаялъул данде рагъулел кафурзабазухъ бахъараб гьагъаб щуго бутӀаялъул ункъо бутӀа гьединан бикьулела, доре гъазаваталда рачӀарал чагӀазда гьоркьоб. Амма цониги чи гъоб ункъо бутӀаялъе мустахӀикъав гьечӀила хутӀаразеги кьечӀогун. Бокьарав чи вукӀине тейила гъов кафурзабазда данде вагъулев, цогидазеги бикьичӀогун, именно гьав чи гьалъие хасав вугин абун, гьагъаб щуго бутӀаялъул ункъо бутӀа гъосие букӀунарел, лехье рекъарав цониги вукӀунарел, бикьун гуронани. لا لمن لحقهم بعد انقضائها ولو قبل جمع المال. Амма гьев чиясе гъоб давла данде рагъулел кафурзабазухъа жиб бахъараб ункъо бутӀа, щуго бутӀаялъул гьев чиясе бикьуларо, гъол бусурбабазда жив нахъе регӀарав гъоб рагъ лъугӀун хадусан, гъоб боцӀи бакӀарилалде цебе бугонигицин, дол кафурзабазухъа гъоб гъанимат давла боцӀи бакӀарилалда цебе гъов бусурбабазда нахъе регӀарав чиясе гъоб ункъо бутӀаялдасан бутӀа бихьизабуларила, гъосие щоларила. ولا لمن مات في أثناء القتال قبل الحيازة على المذهب, гьединго гъоб ункъо бутӀа, щуго бутӀаялъул, гьеб бикьуларо гьев чиясе, жив хварав рагъ-бакьулъ, рагъ-бакьулъ цо чи хвананани бусурбабазул, гъосиеги гьеб щуго бутӀаялъул ункъо бутӀа бикьуларил. Гъов жив хвезеги хварав гъов давла жиб бакӀарилалда цебе, кафурзабазухъа бахъараб гъоб давла жиб бакӀарилалда цебе нухлъун бугеб рагӀиялда рекъон, рагъ-бакьулъ бусурманчи хвананани, гьесиеги гъоб кафурзабазухъа бахъараб давлаялъул щуго бутӀаялъул ункъо бутӀа гъосие бикьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нехь нахърихьинеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.